Gach blian bíonn se gá cumann agus póras de bháin Gaeltachta Comórtas Peile na Gaeltachta a Reachtáil. Imlíana siad cumann Maigh Cuilinn in Gaile a bheits am an áiltiú agus a d'inis réigen na míosa a bheits a tríal ar chluichí agus imachtaí na deire seachtaine. Inseo ar bhruch na curbe táthar súla amsir bhráil a féis de Peile agus go bhfuin uireann áitiú fósta nóíocht ar an lún. Hén blianta fada teisla na tíre breanna bhar Comórtas Peile na Gaeltachta ar fichtú suas é nodanna agus tú gcéire an Comórtas agrún seo Maigh Cuilinn. Ó na íre seach agus dúirt hen tá de breanna le blianta éis agus fáile bhar nó rudaí a bhí na coistí eile dhéanana. Agus thugann an coiste náisiúnta an cún agus cabhúr an seo freisin agus ó chaile gine fiúháin an rain an áragan agus dúirtí den áit a bhí tribleid agus an áit nach rá tribleid agus an áit a rí siad cúpla punt agus bhí an ólas tá an ólas a fáid aine is, so ba cheap go dhéanach mo deab leá. Agus céad na bhí deacra, aber siad an chéadú agaise Comórtas Peile na Gaeltachta Reachtáil, tá sé dinta coppla club blóir ach go Maigh Cuilinn siad an chéadú agaí. Céad na rudí is smú agus na rudí is deacra a tháinig sib trasnar agus sin begéire an Comórtas a chuir le chéile. Well, ar dús Spáide bhí ar an chuochuir ar na parcin agus tá taine is brean ó háart go bhfuil gá fáircein seo agus tá slachtar thuanis fa dhéad a híad hád agus an sin an siúmla festis bhí ar an ceann nua thógead, so bei sé sin ansáú. Nuair a formúid amach rá mu bhfuil an Comórtas bhhain, chumid amach ag an bobbal agus bhaile mu €140,000 ón bobbal. Shintus €1,000 an duine agus goníoch mu éis sin maidir a bhfuil said thar séifse rins blianta leis na daine sin éachtaí agus tá muidir fad mar sin dá bhrí sin ggéire chuine mu job mága. So híh cuasa airgéide tá tú gur fés ar sellhíí, tú gur fés ar báit, tú gur fés ar an clubtheachta, tú gur fés ar go leordaí, so ní hagan airige is dechan. So caithíonn sé sin spirit agus ben spirit sin le chun le feiceáil nuair bhéis mu ag na bhéis an Comórtas bun le líon deire seachtaine. Tá tá sib sa bhád idir bhránach an Gaile in Líana, ce chuil a gaiirí líad go dtí seo? Go dtí seo tá rionseach an clufií grútein ach chámas clufháin bhí sin gur ceangan na clufií ar chóscóir ach tá gaiirí go rééisanta más dói. Bhí mu díáilethe an áras so bhí díach go leor faoi sin ach trúdaí gáil gur rééisanta má tétarrá. Tá sé betuairt faoi Comórtas Peile na Gaeltachta an deire seachtaine Somáile, chuil sib chofáda leis go ceannis a ráhíad sa híineag. Céird i cheap sibh agus céad cheapna sibh gon chaidán Peile agus gon buntáiste bhhain le Comórtas Peile na Gaeltachta agus go bheith páirteach sa Comórtas. Well, an chaidán an áras camera, hín clifa gon scáchain mas bún chuimhna na Glenswilly sa clifa cearthúchéinis agus cinnte bhí na clifa lig ar ard chaidán. So tugann sé seans bheith gimmert na cumna tá gimmert rád an sinseir agus tá an chaidán an ard agus mar dúis tugann sé seans leid taíáil ar na clifa mar sin agus cinnte seaan sé sin goid. Sarváide agus an cóilfachta. Tá sin sa Comórtas agus Rúbaid an clufa síntear mí an 1971. So bhí muidir breanna siar a gúna ar na leid sin agus rá meastú agus muidir bringróid faoi le gáscóir bliana an úsanis tá muidir bringróid faoi agus rá meastú meach muidir anna dhéana ríist. So tá sé táhacht an is go nimbrach na leid had cían a deidir seachtain seo.